Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Малум тирвал, эхиримжи вахтара райондин агьалийри, карчийри, хсуси инсанри, кьилди ксари чпин такьатар халкьдин агьваллувал артух хьун патал, дуланажагъдин, яшайишдин шартӀар артух хьун патал чпин такьатар серф ийизва. Ихьтинбурукай сад язва къе чун атанвай Агъа СтӀалрин хуьр. И хуьр чи райондин яржарикай, Сулейманан макан яз, ватан яз, чи райондиз тӀвар ганвай хуьрни яз машгьур я. Идалай гъейри, и хуьр, Агъа СтӀалрин хуьр, вичин хъсан спортсменрални машгьур я. Заз рикӀел хкиз кӀанзава чи тарихда, Дагъустандин тарихда зурба гел тур СтӀал Бубадикай. Ам вичин девирда зурба пагьливан тир. Алай вахтунда гьа и гел давамар хъийизва Альберт Селимова, чи машгьур боксёр ва сурдолимпийский къугъунрин чемпион Руслан Аскерова. Абуру алай вахтундани бегьерлудаказ и спортдин рекье чпин камар вегьезва. Къе чун атанва Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа Агъа СтӀалрин хуьруьн школадин гьаятдиз. Ина чаз малум хьайивал, и хуьруьнви карчи, чи райондин депутатрин собранидин председатель, заместитель Аскеров Максима вичин такьатрихъ школадин фадлай кардик квачир и чи далу патавай котельный спортзалдиз элкъуьрзава, инал са жуьре кӀвалахарни тухванва ва кӀвалахарни тухузва. Ихьтин хъсан дамахдай крарал чна гьелбетда дамахзава, чна умудни кутазва и кӀвалахдал амай хуьрерани, амай карчийрини чешне къачудайди. Заз и физвай мярекатрикай, тухузвай кӀвалахрикай хабар кьаз кӀанзава школадин директор Феликс Мирзабековакай. И дарамат гзаф йисар ялда кардик квачиз, гьа идан гьакъиндай сифте делилар Феликс стхади лугьуда. И заз сифтени-сифте чӀехиз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Максим Майдиновичаз, къе и кӀвалах гъиле кьуна чи котельныйдикай мад спортзал арадал гъизва. Заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи руководстводиз ихтияр ганвай къе и котельныйдикай спортзал ийидай. ГьакӀни заз чухсагъул лугьуз кӀанзава вири куьмек гузвай ксариз, къе къав яна куьтягьнава Эзик Абдуллагьовича, гьадаз чӀехи чухсагъул куьмек гузвайда. Ахпа заз и жезвай спортзалдикай куьрелди ихтилат ийиз кӀанзава. Им 12-13 йис тир ичӀиз, уже сифте ина тир котельный цӀивин кузвай, ахпа хьана газдал, ахпа 13 йисан вилик уже чна авуна автономный абур, бицӀи-бицӀи абур авуна котельныйяр, ани школадиз, а им хьана ичӀиз, гъилик квачиз, гьакӀ ичӀизвай тир. Уже даже чкӀин ийизвай тир. Ахпа и Максим стхади гъиле кьуна, гъиле кьуна и кӀвалах арадал акъудзава, акъудзава, уже спортзал уже жезва, мад ина квез аквазва вуч кӀвалахар авунватӀа. Заз, гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу хуьруьнвияр, райондин эгьлияр, заз квез эвер гуз кӀанзава, такьат квай, куьмек гуз жедай юлдашривай куьмек гун. Мад чавай жедай куьмекар чна гузвайди я, гун авурди я, гун хъийида. Чухсагъул. 27 на 7. 27 на 7. Гьуьрметлу тамашачияр, чна и физвай кӀвалахрикай хабар кьазва и кӀвалахрин вилик акъвазнавай, кьил кутунвай кас Максим стхадивай. Максим стха, и фикир куь кьилиз гьикӀ лагьана атайди я ва ина гьихьтин кӀвалахар куьне пландик кутунва? Заз ихьтин са ихтилат ийиз кӀанзава. Фикирдиз гьикӀ атайди лагьайла, жуван вилик квай чка я, школадин территорияда авай. Им фадлай ишлемиш тийизвай и куьгьне кочегаркадин здание тир. Ахпа чун хуьруьнбур кӀватӀ хьана, вилик-кьилик галай инсанар, са кьве сефер чна даже меслятарни авуна, идакай спортзал ийида лагьана. Ну, авай гаф лагьайтӀа, гьабур гьа ихтилат яз амукьна, арадал атай затӀни хьанач чи. Ну, эхир гила ина Аллагьди патай кьисмет авуна, заз вроде гъиле кьадай ихьтин возможность гана, зун фена Нариман Шамсудиновичахъ галаз. И алукьун хьана, меслят авуна, чухсагъул адаз лугьуз кӀанзава, Аллагьди хуьй. Добро гана хьиз, Ахпа Нариман Шамсудиновича лагьана, чавай жедай куьмек чнани поддержка ийида со стороны администрации. Ахпа гатӀунна авуртӀа хъсан кӀвалах я лагьана. Ахпа, ну, конечно, пустое здание тир. Чна гьадав гатӀунна хьиз кӀвалах гзаф алайди чаз чизвай тир гьадан. Основной чаз кӀанзавай къав ягъун гьадаз. Къене патарин ихьтин кӀвалахар ийидайвал. Ахпа гьа къавун вопросар чна исятда куьтягьнава. Как раз йикъар янавайди я, йикъар только куьтягьнавайди я, къавун вопрос галачиз чна ана и са тӀимил кьван и перекрытиедин плитаяр ава, ихьтин аварийный состояниеда ава, гьабурни чна дегишарна, алукьна ихьтин чизвай инсанрихъ галаз. И всё-таки по краю чаз, хоть герек авач лагьанватӀани, чна поясни гана. Всё-таки аялар заниматься жедай чка я, жуван рикӀ секин жедайвал. Гила къавни яна куьтягьайла, гила къене патарин уже штукатуркайри, гьахьтин кӀвалахар Аллагьди гайитӀа чи фикирда ава авун. Ну, зи фикирдалди, до конца октября чна процентов са 70-80 осилить ийида, Аллагьди гайитӀа, полностью объектдин. Вот, къене патарин, къецепатарин штукатуркайри вопросар ава, ана раздевалка, ана кабинет тренера ийиз кӀанзава чаз, чпин вот душевой, прихожая, абур, гьа и кӀвалахар вири, ана кӀвалах гзаф алазва. Ну, конечно, гъил хкажна куьмек гудай инсанарни ава, и гафни заз лугьуз кӀанзава, лап еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ихтилатар чи гатӀундайла гзаф хьайиди я, авай гаф лагьайтӀа, и гафни завай лугьун тавуна акъвазиз жедай туш. Вучиз лагьайтӀа вун гатӀун чна куьмекар вирида поддержка ийида лагьана. Ну, къенин юкъуз авайди, гьа куьмек гуз къвезвайбурни жуван хуьруьн гьа са инсанар я, са 5-10 кас. А куьмек гузвай инсанарни, за даже ожидать тавур инсанар, чеб пулунихъ гьахьтин нуждаться жезвай инсанри чпивай атана хьизди, са тӀимил кьван финансовый куьмек гана чаз. Вот са пуд хизанда атана чаз гила тӀварар абур чавай ахпа къалурда подробно вужар ятӀа, по 10 тысяч пул гана, са хизанда атана вичивай жедай 1000 манат пул гана чаз. Ахпа вот инал и Эзик Абдулагаевич, вот гьада лагьайвал, иниз бегьем пул акъатзавай тир, чисто вот устӀар кьуна къав ягъиз хьайитӀа. Гьадани практически за бесценок чаз вичивай жедай ихьтин зурба куьмек авуна, къавни яна куьтягьна. Аллагьди хуьй вучни, ихьтин кӀвалахар авунва. Ну, мад заз вуч лугьуз кӀанзава лагьайла, гьуьрметлу юлдашар, ихьтин кӀвалах ава. Агъа СтӀалрин хуьр лап зурба хуьр я. Има сад лагьай хуьрерикай сад я, идалай виликни гьакӀ тир. КӀвалахарни ина лап гзаф кӀвалахар авай чи хуьре. Ну, са кӀвалах са тӀимил кьван ихьтин обидно жезва, ам гьар са инсандин вичел алай кӀвалах я. Пуларни гвай, ихьтин зегьмет чӀугвазвай, къуллугърал алай, бизнесар гъиле авай инсанар гзаф авайди я Агъа СтӀалда. Патарал алайбурни, чкадал алайбурни. Ну, гьарда ихьтин са чпин желаниедалди гъил хкажна, попросить авурдавай, ихьтин са кӀвалах гъиле кьунайтӀа, конечно, хъсан кӀвалах тир. И Агъа СтӀалдал къенин юкъуз алайди са гъана алай Джарулаевский стадион я. И гила чна гъиле кьунвай и ама спортзал, вот, чи кьилиз акъуд лугьузвай. Лап приятный кӀвалах хьанва йикъара заз чизвайвал и Абасов Мамед Магарамович. Аллагьди хуьй вуч, я Аллагь, гьахьтин итимар сагъ хьуй. Атана хьиз ни 2 миллион манат пул выделятьна Агъа СтӀалрин школадиз. Ну, кӀанда, конечно, гьа и хуьряйни мад гьа ихьтин действительно и игит хваяр жагъанайтӀа гьахьтин, эхь, чазни ихьтин са куьмек гуз кӀанзава хуьруьз лагьана гъиле кьадай. КӀвалахар гзаф авайди, Аллагьди хуьй, а так, вроде, яваш-яваш чна чи зегьмет чӀугвазва. Чухсагъул, чухсагъул, Максим стха, чна умуд ийизва куь гила давамардайбур мадни хъжеда, куь хцин агалкьунар давамардайбур мадни хъжеда, и кар патал куьне гьелбетда инал кӀвалахни тухузва. Заз мад сеферда спортзалдин майданрикай гьихьтин площадьар аватӀа чир хьана кӀанзава ва ина гьихьтин жуьрейра аялар алахъ? Ана размерар 27 метр яргъивиле ава спортзалдин, и 7 метр гьяркьуьвиле ава. Ахпа секцияр чаз тухуз кӀанзава, Аллагьди гайитӀа, вот как раз Нагиев Роберт ина тренер я по боксу. Амма если гила, конечно, и кӀвалахар куьтягь хьайидалай кьулухъ, Аллагьди гайитӀа, мад чун Нариман Шамсудинович кьиле подходить хьана в первую очередь, руководитель я, гьадахъ галаз попроситьна, согласоватьна, хьайитӀа гьада чаз возможность гана хьайитӀа, кӀанзава гьа боксдин секция ина жедайвал. Гзаф ответственный гадани вуч гьа Роберт, и зегьмет чӀугвадайди я. И кьвед лагьайди авазва, например, чи фикирар ибур, конечно, лугьузвайди къенин юкъуз, чи аялар Агъа СтӀалдилай гзаф аялар физва Къазмайрал. Гьана спортзалда, хотя помещение идалай гъвечӀиди ятӀани, заниматься жез борьбадал. Гьана авазва Спартак, вот тренер по вольной борьбе, Тагиевич вроде. Ахпа вот гьа касдиз, например, чна ихьтин как бы дополнительный сятер ина гуз жедайвал хьанайтӀа, хквез ина неделя къене вичи борьбадин абурун тухуз хьанайтӀа, гзаф хъсан жедай тир. Лап хъсан кӀвалахар, гьелбетда, бокс чи КӀарчагъ дереда хъсандиз арадал къвезва, и амай райондин сергьятрани хьайитӀа, заз чиз, лап хъсан я, гьам чи халкьдиз, чи миллетдиз хас жуьре я, и къуршахар кьунрихъ галаз хьиз. Максим стха, чаз аквазва и школа, и спортзалдин вилик квай майдан акьван туьквенбач, за чиз, идахъ галазни ихьтин туькӀуьрунин кӀвалахарни, за чиз, куь фикир квазва. Агьа кӀвалахарни квайди я чаз, исятда первоначально вот и объектдин вопросар чна са бат вилик кутаз кӀанзава. Ахпа чаз Аллагьди гайитӀа полностью огородитьна хьиз, вот и директордихъ галазни школадин чна согласоватьнавай тир гьа вопрос. Полностью ограждение авуна, кьве патай, аквазвай патай чаз как бы сеткади ам ягъиз кӀанзава, аквадайвал къене пата вуч физватӀа. А так чна освещениени ийидайди я. Ахпа озеленение обязательно, гьаниз чернозём гъидан, вуч гъидатӀа меслят авуна хьиз, ана дорожкаяр ийида чна, Аллагьди гайитӀа. Ахпа и водопроводар, вири-вири условияр создаватьдайди я, къене патаз атайла даже чи фикирда авазва са лёгкий ихьтин, аман эцигиз тренажёрный ихьтин къецепатай эцигдай, исятда зал ва и абур турникар, перекладинаяр, спорт, как бы. Гьаман чаз кайитӀа гьа къене пата кӀанзава. Атайла аялар разминка ийидайла гьанал авун хьиз къене патаз кӀанзава. Чаз аквазва планар екебур я, има са кӀан хьана лагьана жезвай кӀвалахар туш, гьелбетда, пулунин такьатарни гзаф серфна кӀанзава. За чиз, куь геле аваз къведайбур мадни жеда, агалкьунар хьуй. И вири хъсандиз куь фикирда авайвал хьайитӀа, ачухунин шад мярекатар мад жеда. Ну, Аллагьди гайитӀа, зи фикир авай тир гила гьа октябрдин, может быть, под конец ам жеда лагьана. Комсомолдин юкъуз. Может, ну, абур гила Аллагьди гъиле авай кӀвалахар я. Чи къуватда и кӀвалах за гъиле кьурдини зи гадади квез чизвай вот атӀа агалкьунар хьайила, гьадаз как бы гьукумат патай гузвай ихьтин кепекри абурни хьанва. Гьам за как садакьа яз чи хизан патани кьуна хьиз ийизвай кӀвалах я тир. Гила гьикӀ чун успевать жеда, абур вири Аллагьди гъиле авай кӀвалахар я. Ну, чун стараться жеда фад акакьдайвал кӀвалахар вири. Аллагьди агакьарай куь, стха, куь вилик квай, пландик квай месэлайрик, вири квай хъсан хиялар вири кьилиз акъатрай. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи съёмочный группади тухузвай репортаж чна тухузва Агъа СтӀалрин хуьруьн школадин гьаятда. Ина хуьруьнви Максим Майдинович Аскерован кьил кутуна спортзал арадал гъизва. Чаз умуд кутазва гьа и кӀвалахни амай кӀвалахар хьиз и касди гъиле кьур кьилиз акъатда, иншаллагь.